Kumusta kayo kakabsat? Pacheck nga ni Apo Diyos ket naayat. Pacheck nga ni Apo Diyos ket sinungsungbatan na digiti karkararagyo, karkararag tayo. Ket inted na digiti amin a pagkasapulan ti. Pacheck met kakabsat nga ni Apo Diyos ket denggen na dagiti nga tarigagay tayo. Nga kayat tayo nga makipaset tapno iti mission ni Apo Diyos ket agbalin meten a mission tayo. Kadigiti naglabas kakabsat nga sangapulo ket leksyon tayo. Naadal tayo nga ni Apo Diyos ket tarigagayan na nga datayo ket kaduaen na tayo nga agtrabaho nga agpaay iti pannakailipas iti pannakaiwaragawag ti Ebanghelyo tapno ni Apo Jesus ket umayen iti kabiitan. Agyaman tayo kakabsata, nadanon manen iti oras nga panagkakadua tayo. Dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Manakabalin amin nga Diyos amami nga naayat. Amami nga kayat na nga amin ko mga anak mo nga nagbasol ket may salakan. Isu nga inted mo o Diyos ti anak nga bugbugtong. Binayadan nan dagiti amin a pagrebengan mi. Tapno dagiti sagot iti agnanayon nga biag ket maaddaan kami. Kayat mo lang o Diyos nga agpamati kami ket dayta nga pamati pakuyugan iti panagtulnog ken ka. Dawatin mi o Diyos nga si kangarot ti makiagda kada ito nga oras iti panagadal mi. Thank you very much. Itinagan na po Mesos. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 11. The title is Mission to the Unreached. Part 2. Iti memory verse tayo kabsat ket masarakan iti Matthew 15 verse 28. Basaen tayo manipod iti New King James Version. Then Jesus answered and said to her, O woman, great is your faith. Let it be to you as you desire. And her daughter was healed from that very hour. Iti adalim tayo kakabsat, itat tangalawas, ket continuation, dahi inadal tayo, idi na panalawas. Part 2 nga rutata. Idi na panalawas, ket iti inted nga example, iti mission to the unreached part 1, ninagana kabsat iti missionary, ta sino man nga mga ramid dahi mission ni Apo Diyos, itinagan na, or the title nga ited ni Apo Diyos ken kuanis, he is a missionary. Iti inusar ni Apo Diyos nga missionary ket ni Paul. Ammo tayo kakabsat, nga ni Paul was a very successful missionary. Taapay, sinurot na dahi example nga inted ni Apo Jesus kenkwana. Sinurot na. He knows nga dahi nga master na nga isuna iti God of mission. Isulaeng kakabsat iti mabalin na nga pagtuladan. Saan na nga kayat nga kitaan di kiti pada na nga inayaban ni Apo Diyos. No di iti imbaga na ket follow me as I follow Christ. Iti panang surot ni Pablo kini Apo Jesus. Iti amin awagas in all his ways made him successful. He was able to reach the unreached Gentiles. Tani Apo Jesus iti ingkabil na nga model na. Iti adalin ta itata, God's mission to the unreached, part 2.
Aday kakabsat iti duwa nga example ditoy lesson tayo. Umuna, ni Apo Jesus, the master missionary. Mikadua, ni Peter, the reluctant missionary. Apan tayo kakabsat ken ni Apo Jesus. Kunana ni Ellen White, iti Desire of Ages, page 399. After the encounter with the Pharisees, Jesus withdrew from Capernaum and crossing Galilee, repaired to the hill country on the borders of Phoenicia. Looking westward, he could see the upspread upon the plain below the ancient cities of Tyre and Sidon, with their hidden temples, their magnificent palaces, marts of trade, and their harbor filled with shipping. The unreached. Nakita ni Apo Jesus kakabsat, nga idjay nakadadugayam ti mabalin adanunan. Last week, we qualified the unreached. Iti term tayo nga adda digitay tattao nga papanan tayo, either they are unchurched, kahit nga asawin, awampay iti nakikamkamangan da nga pampamati. No sa lutsud man niya religion mo kapsat, iti bagada ka awan. Honestly, they have not decided, they have not cast their lots, no anya a religion, anya nga pamati, iti pakikamkamangan da. Dagitoy iti kasasayaatan kakabsat nga sa pulen, kandanunan tayo, they are looking for a family of God to belong to. Saan nga kasalala ko man, adda ko man dyan napagpaglan nga saksi ni Jehovah, o rin ko kabagyam, unogayam mo. Narigat kakabsat, nga kadibati dikitan. Taadan dyan pinatputan. I'll give you an example. Ijay church tayo, ijay sapang mong kada tarla. Adda iti familia, iti gragasin. Iti panakamuk adda na nga limang agkakabsat. Deji ama, jay ina, Sabbatistada, Seventh Adventist. Deji upat nga anak da, duwa nga lalaki, ken duwa nga babae, were also Seventh-day Adventists. Deji inauna, he is a member of the Jehovah's Witnesses. When no aldaw ti Sabado, umay kakabsat, iji arabayan ti kapilya, agtugaw, ngam saan mo nga mapastra. He has already his fixed belief. Umay agdangag, idi may isang Sabado, I was there, I preached. Idi rumuara ka da dyan, kinumusta kami. Cordially, may pindas pastor na may nagdangag ko na. Ngam iti sapsapulen tayo, digajay unreached. Kuna nakakabsat, ijay Matthew 4 verse 24 and 25. Then his fame grew all Syria, and they brought him to all people who were afflicted with various diseases and torments, and those who were demon-possessed, epileptics, paralytics, and he healed them. A great multitude followed him from Galilee, from Decapolis, Jerusalem, Judea, and beyond Jordan. Dayjay kakabsat iti nagtrabahuan ni Apo Jesus. Ngam ditoy, adda iti specific nga unreached, nga isuti ang kabil iti pagleksyonan tayo. Masarakan da ito kabsat iti libro ni Marcos, kapitulo 7, versikulo 44, ingana iti 30.
Kitaan tayo dagiti nga principle nga inbati ni Apo Jesus nga sinurot ni Pablo. Dito inbaga tayo nga Christ method. Umunan, Jesus mingled with the unreached as He desires their good. At dato'y ni Jesus, at dato'y di unreached. Sino dato'y unreached? Inbaga ti pagleksyonan tayo, she was a Greek woman. In the verse 26, the woman was a Greek born in Syrian Phoenicia. So he was not a Jew. Unreached. Second principle, Jesus ministered to the unreached woman's need. Masapul nga, kas dayjay asin, mailaok kadayjay asinan na. Kas kadayjay silaw, maikabil ijay pagsilawan na. Ni Apo Jesus, mingled, saan na ngayon parit, nga daytoy nga unreached Gentile woman, kat umasidag ken ko ano. Tadaytoy nga babae, adda iti pagkasapulan na. Nga iti pamati na ni Jesus ken ni Apo Jesus laeng iti makaited iti solusyon. Anya daytoy kakabsat a pagkasapulan na that Jesus ministered to her need. Dayjay anak na nga babae ket linuganan iti sairo. You must understand that it is only Jesus. It is only the name of Jesus that can conquer the enemy. Tamanipod pa iti langit, inabaknan daytoy nga kabusor. Ket itatan daytoy nga kabusor comes in many form. Ket daytoy anak, daytoy nga unreached nga babae. At dayjay agrigrigat taapay linuganan iti demonyo. Third principle, Jesus won the confidence of this unreached woman. Daytoy nga Greek nga ina. Idi nga inbaganan ni Apo Jesus, ket apay nga umay kakanyak. Kunana daytoy nga babae kakabsat, wen Apo umayak kanyam ta, uray pay digiti aso, adda di sirok iti lamisaan, sirok iti dulang, nga agururay kadigitay nag-akanin digiti ibing. Nakita ni Apo Jesus di pamati na. She compared herself as an unworthy dog. Nga digitay nga Israelitas ket adda da is lamisaan ni Apo Diyos. The head of that long table is God. Ket digitoy nga Israelitas anyan nga gundaway da kakabsat. They had the privilege to be eating on the table prepared by Jehovah, their pastor. Kunana dito nga babae, wala po kunana. Sa anak ama ikari, nga umay kumaken ka. Wala po kunana, ibilang kun nga itibagi ka. Ka may salatan nga asong agururay, no anyaman ti burkat digit anak mo, isu iti kanat. Kunana ni Apo Jesus kakabsat, sa anak pa'y nakakita, iti pamati akastoy iti unag iti Israel. Amoy di resulta. Kunana ni Apo Jesus, ingkan, dayta nga pamatim, inagasan na dayjay nga anak mo.
O woman, great is your faith. Let it be as you desire. Dayjetin baganan na po Jesus. That very moment, at dadapay lang agtungtungtong ni Apo Jesus nga dinanon na daytoy unreached nga babae because He satisfied her needs. He ministered to her needs. That very moment, dayjay anak jay babae nagasan. Verse 30, she went home and found her child lying on her bed. The demon was gone. The model missionary nga na po Jesus, inbati na. Dayjay nga example kada tayo. Dayjay nga example nga inaramid na kadaytoy nga unreached nga Greek woman. Isu iti tinultulad ni Pablo. No ni Pablo ket nagbalegi gapu ta inaramid na ni Apo Jesus akas modelon in reaching the unreached. Si kakabsat, iti Sabbath school class mo. Dahil inanaganan tayo nga care group. When we will apply daytoy a principle nga inted ni Apo Jesus, reaching the unreached, nga isu dayjay babae, day trabaho tayo kakabsat. Trabaho ti iglesia. Trabaho iti care group will be successful. Bantay jami kaduang example. Jami kaduang example kakabsat. Ket adadtoy ni Pedro. He was the unwilling missionary to reach the unreached. Ket ni Apo Diyos sinursuruan na ni Pedro no kasano nga makipagtrabaho kadigijay nga saan na nga ibilang nga kapada na. Masarakan da ito'y kakabsat nga kapadasan ijay Acts 10. Sino daytoy nga unreached? Basahin tayo iti verses 1 and 2. At Caesarea, there was a man named Cornelius, a centurion, what was known as the Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. I remember a text, kunana ni Apo Jesus iti John chapter 10 verse 16. I have other sheep in other fold. Idi madama kakabsat iti lesson review iti last Thursday di napanalawas. May isang kabsat, may isang gayem. She is staying in Canada, but she is from Pasukin, Ilocos Norte. I had the privilege of officiating their silver wedding anniversary idinagawid some few years ago ni Sister Miley at Titus. I sent her that lesson about reaching the unreached. And she said, "Thank you very much, Pastor." I shared it to some of my friends. Then she made a note.
we will be surprised that there will be Sunday keeper who will be in heaven. Actually, at the DJ author nga ng ibaga, there will be 3 surprises that I want to see in heaven. Umuna-una na, I will be surprised to see whom I did not expect to be in heaven, but He is there. Daytoy DJ bagbaga ti lesson tayo, at datoy DJ unreached, at datoy ni Cornelius, may sang Greek officer ti Italian regiment. Ngem iti pamilya na, they were devout and God-fearing. Ket iti aramidin dano, at dati makita da nga agkasapulan, they help generously. Ket daytoy nga unreached, kunana, he prayed to God regularly. No, it is a total opposite. When the opposite kadigajay adda di unagan na niya, there are 2 folds. Kunana, dito iti pagtaraknak, kunana ni Apo Jesus, at dapat iti sabali nga pagtaraknan. No, kitaan tayo ni Cornelius, nga karnero nga adda di sabali nga pagtaraknan. Kasla, kasla, nasisya at paijabiyag na. Ngam digiji adday di unag iti pagtaraknan. Taapay, umuna. Kunana, he and all his family were devout and God-fearing. Saan nga imbaga ti Biblia kapsat numanuti anak da? Ngam no kas pangarin kabil tayo nga 5. Ijay a pamilya ni Cornelius, ti asawa na kundi 5 anak na. They were God-fearing. How I wish all our Seventh-day Adventist families can be said of that. Apantay makigimong, either midweek, vesper, or Sabbath. There was a time that they gave a special award into church midweek karinyo. From midweek, vesper, it is Sabbath. Adda iti maysa nga pamilya. They go to church and they are complete. Di pamilya ni Lester ken ni Adelpha ken digiti 2 anak da nga balasitang no sumangpet di baruda nga agis eskwela ijay NLAC di Artacho. They are 5. At di kakatugaw da kakapsat. Last midweek, DJ Kapilya, day timay sa nga balasang the Adelpha. She offered the prayer. Ni Sister Adelpha gave the message. Kadito'y kakapsat. Inbaga na pa'y, he gave generously to those who in need. Amo yun no, dadya administer tayo, kadagaya agkasapulan. In our past lesson, the needy. Anya, takunana ni Apo Jesus, anya, I would like to hear nga ni Apo Jesus ibagana ken Cornelius. Ta inaramid mo kadagitoy kadagiti kabog. Ngumuan akakabsat ko. Inaramid mo met kanya. Ket ni Cornelius prayed regularly. The second wonder nga kunana de author, I will not see those I expect to see in heaven. Ito about the katata. Dati kita makita tayo. Uy, sigurado, di langit ito. Ngam no kadanon tayo langit, birukan tayo, daksanggasat awanda. But the third wonder is, kunana di author, but the wonder of the wonders of that all is when I see myself in heaven by God's grace. Yes, Sister Melly, there will be those that we do not expect to see in heaven, but they will be there.
Kuna nakabsat ti leksyon tayo. Ni Apo Diyos nangited iti leksyon kini Pedro. Tapno dayjay prejudice na, dayjay saan na akayat a panagtrabaho kadagiti unreached. Iti kayat lang nga pagtrabahuan ni Pedro kabsat ket ijay Jerusalem. We term it ijay Jerusalem. Ijay ayan ti pamilya, ijay ayan ti kadarana. But there are souls that need to be reached. The commission ni Apo Isos. In kayo, manipod ti Jerusalem, Judea, Samaria, ingana iti ungto iti lobong. Anya inaramid ni Apo Diyos. May isang aldaw, adadya nga to ni Pedro, na pintas siguro dya puloy upo iti angin, na iridap. Nagtagtagainap. And in his dream, nakakita iti dakkel nga ulos, nga agapu iti langit. At dadyay, kunana iti Acts, di libro ti aramid, iti amin akita dagiti animal. Nadalos, kansana nadalos. Ket nangngeg ni Pedro ijay tagtagainab na. Agriing ka, Pedro. Pumarti ka, ket mangang ka. In his dream, Peter reacted, saan Apo na? Ta saanak pulos anang sagid kadagiti narugit. Idin nga inlawlawag ni Apo Diyos no anya, dayjay kayat ni Apo Diyos nga inbaga. Tati sungbat ni Apo Diyos, saan mo nga ayaban anarugit iti dinalusanan ni Apo Diyos. Dito ito susurenda nga verse kakapsat, dagiti gayem tayo niya. Ije baro nga tulag ko, amo nga dalusan, ibagan anarugit dyan dinalusan ni Apo Diyos. Di saludsod ko no kas jet ibagada, mangbasa ka man, manipod iti Biblia, nga ni Apo Diyos dinalusanan dagiti inparit na nga saan tayo ang mabalin akanen ngan animal. Mangbasa ka. Di kaya nga sawin, indeklara ka din ni Apo Diyos nga digitoy nga inbagak ngan animal nga saan nyo nga sagiden kang kanen, indeklara na ka din nga digitoy nadalos kang mabalin yun akanen. Let's go back to Peter. Ket ni Peter idin naawatan na. Inbaga ni Apo Diyos sa dadyan ni Cornelius. Kunana. Inka. Ket idi nga pan ni Pedro kakabsat. Kabayatan pay laeng agsasao ni Pedro. Tinasanton ng Espiritu, imay, kadagiti amin ang nagdengeg, kadagiti inbagana. Ket inbagana, nga mabalindan ang mabautisran itinagan ni Apo Jesus. Ket ni Pedro, nakipagnaed kadakwada, ti sumagmamano nga aldaw. They were apart. Adya iti bunga na. When Peter realized nga adda iti mission na nga ipaparamid ni Apo Diyos, kadagitsyay nga ninaganan na anarugit. The unreached. Ti Cornelius, ken iti pamilyana, ken dagijay nga sakupen iti influence ni Cornelius. One thing here is, if you go to a place, please look for an influential person.
befriend that influential person. Taintun no nagayem mo, dahil nga influential person kakabsat. Kas kumakin ni Cornelius, daytoy kabailan na ni mangurnong, kadigid siya'y nga gagayem na, karuba na, because of his influence. Kat no ibaga na, umay kayo man, kunanta, adda iti kayat ko, nga denggan niyo manipod ka daytoy bisita. His neighbors and his friends will come because of his influence. Kastoy tinapasama kakabsat. Idi nga inbaunan ni Apo Diyos. Pedro, inka una po. Ket idi nga agsasao ni Pedro kakabsat. Imay itinasantuan nga espiritu kadigayjay nga inurnong ni Cornelius. Ket nabautis randa. Denggan yun ije maudi. Then they asked Peter to stay with them for a few days. Dahil sigod nga iyadayuna iti bagina kadigitoy nga unreached. Gapu kaday chay nga panakaamuna tani Apo Diyos na kitungtungken ko ana. He went to the unreached, kat he won their confidence. They were baptized. Kat kunada, please stay with us. And it is recorded, and Peter stayed with them for a few days. Subyen tayo kakabsat dahil principle nga inbaga ni Ellen White. Akas success, iti panakipagtrabaho tayo to the unreached. Christ's method alone will give true success in reaching the people. The Savior mingled with men as one who desired their goods. He showed his sympathy for them, ministered to their needs, and won their confidence. Then bade them follow me. Ellen G. White, The Ministry of Healing, page 143. Anya, naadal tayo. Naadal tayo nga ni Apo Jesus, the master missionary, showed nga daytoy nga principle, the formula of success. Ket at the end, one, that woman made miracle to the life of the woman and her daughter. Naadal tayo. Adadtoy met ni Pedro, the reluctant missionary. Apa nga reluctant? Ito'y lang yun ang kapilya pastor. Narigat iti rumuar. Ngem ni Apo Diyos, adda iti kayat na nga danunan ni Pedro. Isu nga nangited iti tagtagainag. Dayjay nga reluctant missionary. Tinungpal na ni Apo Jesus, tinungpal na ni Apo Diyos. Ket adu dagijay nga namati ken ni Apo Jesus. Peter won their confidence, as Jesus did. Peter said, follow Jesus, and they followed Jesus. The good thing there is, dayjay nga missionary, nga saan na akayat, iti makipulapul, han nakayat ti mayasidag, kadigito yung unreached, nakipagnaed, kadakwada, iti sumagmamano nga altaw. 2023 are only 2 lessons to go. Sumrek tayo 2024.
And 2024 is a bold year for the Seventh-day Adventist Church, particularly in daytoy nga division SSD. Ket urayan kadigiti misyon tayo kabsat. Apay, because this will be the care group evangelism year. The church you kabsat. If I'm talking to you as an officer of the church, as a facilitator iti care group, why not lead your church now, your care group now, to prepare our members in reaching out the unreached? I would strongly recommend DJ Inbagana ni Ellen White, iti Ministry of Healing, page 143. The Christ Method alone. Anyara din tayo. We will mingle. We will mingle with men. Intunok mabalin tayon ang makipulapul kanya. How long will it take? I don't know. Nukas kumangkin ni Pedro, tari dinapan, tadan itinang isagana ni Cornelius. It's fast. No awam pa imot kakapsat, dagajay imun una nga napan nagmula di papanantayo. It will take long. Ngem iti kasapulan, apan tayo. We will mingle with the unreached. Ipakita tayo di ayat ni Apo Diyos. Gayaman tayo isuda. No anyaman dagiti services nga babalintay nga aramidin kakapsat. A simple visitation, a simple prayer, some songs, no adamited tayo nga little gifts, anyaman kakapsat. Masapul nga amun tayo dahil di kasapulan da. And when we will go to them, and we will pray with them, the Lord will bless. Niya po Diyos iti mangtulong iti Sabbath school classes tayo, iti church tayo, tapno iti pakipasitan tayo. Niya po Diyos to kumamadaydayaw kabsat. Let us make by God's grace 2024 as a year of a boom. Umaduko madigiti kamkamang. Umaduko madigiti kamkamang. Kadigidjay ko mga ited ni Apo Diyos kada tayo. Ay wanan tayo. Aramidin tayo suda. Nga pasit met lang iti panakipagtrabaho tayo. Will make them as our disciples. Ni Apo Diyos, bindisyonan na ka, kapsat ko. Bindisyonan na iti care group. Bindisyonan na ti Sabbath school class mo. Bindisyonan na ti iglesia mo. Ni Apo Diyos ko matimadaydayaw because we are now willing to have the mission to the unreached. Agkararag tayo, kapsat. Agyaman kami ama iti leksyon nga inted mo kada kami. Agyaman kami kini Apo Jesus nga isu iti model nga misyonary mi. Insuro na kami o Diyos no niya ti pamayan. Saan na nga pilyen no sino iti pagserbiyan na. Sino man ti kasapulan itid na ti sungbat dayjay nga pagkasapulan ng Diyos. Sursuruan na kami met akas di pa nangisurum kini Pedro. Nga maikat ko madadya prejudice mi kadagiti sabali nga tattao. Tadadya tao nga pinilim. Sa dinuman anyaman no Diyos, iti paggapuan na akas kumakin ni Cornelius, iti kapadasan ni Pedro, isuro na kami o Diyos. Tapat yan mi nga tadigiti karnerom, iti sabali nga pagtaraknan.
O Ama, tulungan na kami. Dawatek nga tulungan ka di o Diyos, dagiti kamkamang ti iglesia. Tulungan digiti papanglakayan. Nang nangruna tulungan digiti papastor o Diyos. Tapno maisagana digiti care groups mi, nga makipagtrabaho, nga agpaay iti panakaisalakan dagiti anak mo nga managbasol. Agyaman kami o Diyos iti success gited mo kada kami. Agyaman kami tadenggem ti ito nga kararag mi tinagan na po mesos. Amen. Amen. Agyamang kami kakabsat. Maminsan pa will give the request. Please subscribe and please share. Ayayatin na kayo na po Diyos. Ayayatin na kayo man. Gana numay nga lawas manen. Imbagnal daw yung amin kakabsat.